Khawusixelele, kwenzeka ntoni, Chairperson? Bilugwayimbo malunga nomcimbi wesikolo transport. Abantu abangabhatelwanga siskola transport. So njengoba bengabhatelwanga nje abantu siskola transport, badecide ngobana babeke phantsi. So ingxaki ngoku ibe lapho kuloo ndawo. Siphume entlanganisweni ke ngoku. Sivene into yobana sikhola off i-shutdown lebesinayo. Kodwa ke into esizawukwazi uyenza kukuthutha abantwana besikolo, ngoba imali yothutha asikabi nayo, nepetroli zothutha sinazo, neemali zobhatala oodrayiva sikabi nazo. Sizawulinda ke ngoku ngokwesigqibo esivene ngaso into yobana kwanamhlanje i-department uqala namhlanje ubheka uyotsho ngoMvulo, bazabe bekhaptsharisha zonke ezi nyanga singakhange sizibhatale. Chairperson, besese-ICC kungekudala, ingaba le nkalo ixinge phi? Eyi, ingxaki phaa kwi-Department of Transport, kwi-administration nalapha ekukhaptsharisheni yonke le nto. Abakwazanga ulenza ixesha loba bekanti bayakwazi ukukhaptsharisha yonke into kwangexesha. Ayenzeki only kwindawo enye, kwiphondo xa lilonke. Andiyazi ubana ixinga ndawo na, kodwa ke ingxaki ikwi-administration yesikolo transport. Ixesha lingakanani ningabhataleki? Sineenyanga uqala ngoJanuwari, nguJanuwari, nguFebruary, nguMarch, iinyanga ezingakhange zibhatalwe. Singena kuMeyi ngoku, into leyo ethetha ukuthi kwa uMeyi lo, kuApril naye uzawubhatalwa kade. Kodwa ke isivumelwano sesobana zonke ezi nyanga sithetha ngazo zabe kanti sezibhatalekile ngoLwesihlanu ngale veki zayo. Ndifundike ke, Chairperson, ingaba ngomso kuyasetyenzwa okanye? Ngomso kuyasetyenzwa, izinto zaba normal ngaphandleni kwabantwana besikolo, besikolo transport. Abantwana abasebenzisa isikolo transport abazuthuthwa. Ukuthuthwa. Ngoba imali, le mali ingathi kuthiwa yi-5 million, ingabe sisigqinyani leyo? Imali ekwi-run at the moment iphaa kwisithuba se-46 million kwiphondo lonke. Xa kuzawudityaniswa noMarch ke ngoku lona ungabhatalwanga, ingaya phaa kooma 70-80 million, uyofika kuLwesihlanu wale nyanga izayo, wale veki izayo. Okugqibela, Chairperson, uyatsho uba niyasikhola out strike, mhlawumbi bathi kuni bazawunibhatala nini, kwaye nilinde iintsuku, banilindise iintsuku ezingaphi? Kuza kongezwa istaff ngoku sokhaptsharisha ezi invoices xa zizonke, uqala namhlanje uyotsho ngoMvulo, kwenziwe i-run ngoMvulo, ivele imali ebantwini ngoLwesihlanu. Uba ivela ngoLwesihlanu, that means ngoMvulo kwawuthethwa enye into walaa veki. Uba ayivelanga ngoLwesihlanu, ngoMvulo walaa veki kuzawuphinda ibe khona ingxaki, ngoba sabe thina sinentlanganiso ngecawa yale veki zayo, for ubana sizokwazi uupdeyithana ubana wonke umntu ubhatelekile na, yonke into ihamba kakuhle na. Hayi ke, enkosi ngexesha lakho, Chairperson.